Russia pen Ukraine aron kachedan along America atum khangdun unji ma? Athema lang Russia pen Ukraine ron kachedan pini pen kalilo, aningkan dopiklo, 2014 pen lo, anke pini an 1379 days pleng-etlo, non anta latum angbong ron chedan bomlang. Anke monit kithi ta ongpiklo, inut banghini lakh isi lakh hini kali, ongpiklo, millions an monit kithitang. Russia ahin civilian lapen military kepangrum pen 1 million an bak thi-etlo pusi pu, as per the report. Anke lapu Ukraine ahin ko-anlo kethitang non an pulote around 5 lakhs an bak kithi do-etlo pusi pu. Exact number non ta thandak un-elang, athema missing ta dolang, adhok dead body lahai kelongle ta dopiklang. Lasi monit kithi alakh alakh lo. And this is one of the biggest war in Europe. Europe along World War II aphi ke lahelo ron kechedan kethenailo mate monit kithinailo kechedan pen. Anke non anta chedan bomlang, non anta chekhang khelang mate ingtontelang. Alomso ingtonpo, ako chedanpo, alomso ingtonpo, chedanpo, lasonsi monit atum siksakpiklo, hadak public atum pura monit kithi ongpik ongpik hangjanglo. Amat non abangke America atum isi 28 points isi a proposal mate isi plan selam ponlo, Russia pen Ukraine adet atum aphan ron kechedan bom aron pangtonji aphan. Anke ladak adhok interesting a points do, out of 28 points ne adhok main main a points nangthanpo. Ante non chedandedetpo ma? Russia ahin pen ingtonkokpo ma? Ukraine ahin pen ta ingtonkokpo ma? Anke kopilo alangtum a president atum kipu ke la aphan nangthanpo lang oi. La America atum isi peace proposal isi 20th of November arni selam ponlo, anke 27th of November an 7 days apor pi, ek hopta hai, ek hopta apor pi, jongsi agreement chetokte mate che-sign se pulote la Ukraine aphansi pressure pide. Ukraine adet bi ta bi-o mati. Anke America atum abang latum aphansi specially pressure pilo. Jongsi Ukraine atum kroikredetlo, laso peace agreement mate la chetokdundedetlo, agree dundedetlo pulote kesung dopikji pusi America ahin pen Ukraine aphan indirectly kether thu ason theklong dak he. Anke la out of 28 points, laso agreement along 28 points doji, laso points atengsi latum agreement chetok nangji. Kopi pilo main main nangthanpo de. Ladak nanglitum ta arjulong ta suri daji America atum a plan achal hadi. Nangthanpo, lang oi. Kecheng a point along abangke, ketok abangke la Ukraine pen Russia atum ron kechedan pangton nangpo pu. That's okay. Di, it's fine. La-an chok thanglam ave. Anke la agreement dolo pulote NATO, laso organization atum a army ta hadak dodo, Ukraine along do. Okay, lahai atum aphan ta hadak pen terek lapo, alangtum Ukraine adet pen terek lapo pu. Lata chok thanglam ave. Anke kaprek a point abangke la European adet atum a fighter jet lahai ta Ukraine along kebi do. La ron kechedan adung alom lam latum kekhangdunji aphan lason aphansi hadak ke pasang pasang fighter jets lahai. Halahai ta Poland pu adet nathu pon lapo pu. Lata chok thanglam ave. Anke kaprek a point along abangke latum angbong, Russia pen Ukraine angbong ron kechedan bom. Kopi apot ma, kopi a problem apot ma lahai che-solve nangji pu ta ketok do so 28 points along. Lata chok mesenlo, mesen lamlo di. Anke non ne nangthanji abangke lake one sided di, mane Russia aphan support pensi Donald Trump mate America atum laso peace proposal keselam ponsi ketheklong. Athema lang oi, jongsi Russia aphan attack lo pulote Ukraine atum amethang pine hedi a sovereignty ta lose detpo pusi pu. Mane alangtum adet aphan kosonlo po, a power avedetpo pusi kipu. Power avedetpo pule pu ta choklo he. Alangtum a strategy mate alangtum kipudamji abang asap ironically si latum ningje dam mati. Lason a point ta ketok do. Anke kaprek akeme isi point dolang, hala abangke latum chedandedetlo mate, latum angbong chedandedetlo mate, Ukraine atum Russia aphan attack dedetlo pulote mate agreement chetokdundetlo pulote halatum aphan protection aphan ta guarantee dopo. Aru kaprek isi mesen point do, hala abangke America ahin pen global package piji pusi pu Ukraine aphan. Mane ladak ta alam dolang, ta points dopiklang, aso sub points lahai di. Dak abangke tok abangke jongsi ron ingtonkonglo mate chedandedetlo pulote hala Ukraine atum ke loss thepiklo mati, ekdom tovar pen chenglok lahai ekdom ap lap ekdom che-ap ke che-ap lok mati, missile pen lahai pen che-ap mati halatum ke. Dei, drone pen missile lahai pen che-ap mati. Haladak development aphan mate rebuild, la kahaino adim tovar pen chenglok lahai angton selam aphan lahai aphan tangka pen chenglok lahai rapdunpo, anke development aphan ta America atum klem unpo, hadak industry aphan puno, factory selam aphan puno, angton ahin investment lahai ahin ta America ahin pen invest dunpo pusi pu. Lahai ahin pen langdamte mesenlo he, but jongsi netum alangtum achal langdam pulote lake halatum aphan dominate aphansi klembom, mate dominate aphansi, Ukraine aphan dominate aphansi keklem asonsi ketheklong. Anke kaprek a points kopilo pulote jongsi Ukraine atum Russia aphan attack dutlo pulote lahai guarantees, lahai alangtum aphan package lahai pine kipi ponji mate kerap ponji pu do mati America ahin pen he. Halahai a guarantees longle lapo mate lose lapo pusi pu. Anke kaprek a point jongsi langdam pulote dei ining kangmeme lapen alangtum achal mate strategy kopima America atum strategy mate kosonsi Ukraine aphan paborbaji ma laso achalsi ekdom keklemlo anke paklangdaklo, so points along kopi pilo pulote Ukraine atum alangtum a-army he, alangtum armed forces he dei 6 lakhs anvet nangji tha, pakomphak nangji tha. Ongpik he non ke latum ta penang an army dopik he. Seta 6 lakhs ansi bichot nangji pusi pu. What nonsense. Alangtum Ukraine pen Russia ron chedanbom la disputed kechedanbom adim along ke army ke latum ke ninghang an chebi unpo. Ninghang an chebi long nangpo kalima. Non abangke lason kali, latum abangke America atum abangke 6 lakhs anvet nangji, pakom un nangji pu. Aro akhai no kopilo latum a points kipipon pulote hadak ketokpon. La Ukraine atum NATO a member man un-e pusi pu. Mate join nangne pusi pu, future ta join longle pusi pu. Seta Ukraine atum ta NATO a member, la NATO pu isi organization do, laso a member kejoin aphan latum ta bor-i-o. Laso organization along kejoin te ale ta do-o mati la intelligence sharing pen chenglok, la technology pen chenglok pen ne che support sero he, mane det jongsi attack lo pulote NATO a member 32 countries do dak. Lahai a members adet aphan jongsi mane atum jongsi attack lo pulote angton atum chingrum pak pensi halaso adet aphan attack do titi. Lason halatum agreement do, lason NATO a member ale dopik lahai, lahai kechirap lahai ale ta do-o. Anke haladak chethapdun longle mate join dun longle pusi pu. Lata akhai no point lo, la Ukraine against dam longlo kalima. Anke aro isi faltu pik isi point do. Halaso point kopilo pulote America atum kipu, Ukraine pen Russia atum non ron chedanbom, nanglitum chinibom, mene ne nangthan pen vangbomlo. Latum main kechedan ke longle aphan mati. Territory dispute alongle, Russia atum cherai pilap, Crimea ta ho, Donetsk ta, Luhansk ta ho dei, Kherson ta ho, Donbas ta ho, et cetera ason kaprek kaprek adim do border area atum. Alongle lahai Russia atum cherai pilap 22% a territory mate alongle ke Russia atum cherai pilap Ukraine alongle he. Anke laso ajoinesi latum chedan un-e mati chelongji aphansi. Anke non abangke latum abangke kipu abangke America atum kipu abangke longpho adim Crimea ta ho, Kherson ta ho, Luhansk ta ho dei lapen Donetsk lahai longpho adim main main disputed areas la kachedanvek kachebong charvo la kedovek adim lahai adim angton longpho adim he lahai five places lahai adim lahai longle alongri Russia aphan pilap nangji pusi pu. Anke laso aphi kaprek kaprek asap sap achirchi do pute nangtum chelongpo pusi pu. Lake faltu point pusi pu nangpo. Athema ani kangse non haladak a Ukrainian amonit atum mate Ukraine amonit atum ta. Athema are latum pa-an ron kechedan mate kechedanbom surrender de kopi pulo. Alangtum alongle pingtungte lapen hadak amonit atum mata kroikre public atum ta lahai longle ke itum alongle lake pisi un-e lagile itum thiloji chedan un-eji seta pipe pusi pu. Anke lahai longle America atum non kipu abangke lahai longpho adim alongle la disputed areas alongle alongri Russia aphan pilap nangji pusi pu. Anke lake kosonlo nanglitum matha kosonsi kroi thekpo. Amat non abangke chekroikredet atenglo theklong. Pini la Russia ahin abangke kroilo, Vladimir Putin la pini Russia president alang ke kroilo. Anke alang support pensi America atum ta laso a proposal ta keselam pon. Anke lapu Zelensky la pini nathu he, Ukraine president amen ke Zelensky pu ke. La Zelensky kroikredetlo. Kosonsi kroi un pu alang ajo thurphlut alang video along pu. Mane laso a proposal, laso peace proposal ke danger pik, Ukraine adet aphan, itum adet aphan danger piklo. Jongsi ne che-sign undetlo pulote a problem thepikpo, therak ta memepo, dignity, respect pen chenglok jat ta itum adet amonit atum avedetpo pusi pu. Anke yes, lake indirectly jongsi langdam pulote Ukraine aphan ke America atum capture aphan asonsi latum achal klembomlo, bor-ibomlo angton ahin pen. Aru isi akeme a point ta do, akeme a point kopilo pulote Ukraine along within 100 days election padoponpo pusi pu. Athema langoi, Ukraine along election kave arjuding piklo, hadak state emergency, hadak martial law pu, hadak he, martial law ke-impose pon do. Pini penlo, 2022 February 24th penlo, haladak emergency state along impose pon do. Anke haladak laso ahut ke election lahai jat ta pathu un-e. Anke 2019 aningkan helo last election kedo. Anke ningkan pho aphan haladak ta president keman man hala Zelensky he. Anke chuning si election do nangji pulo 2024 aningkan seta election do un-edet athema hadak martial law emergency impose pon do, anke ron chedanbom, anke laso ke koson election dopo di. Seta Ukraine atum kroidetlo, agree dundetlo pulote election ta pado aphan ta itum rapdunpo pusi, mane America force pen chenglong, atum army pen chenglong angton angtoi pakpo. Latum indirectly ke capture aphanlo he, latum a power si vangjipo mati, latum si a power ongmunakpo mati. Anke alangtum a military pen chenglong angton vanlaplo pulote halatum a force ta power avedetpo, anke kipu latum, Ukraine atum a force mate army pakom pen 6 lakhs ansi bichot nangji pusi pu. Are lake kosonlo kroi unpo ke. Di la-an vet pen la pini Russia atum pen chedan kosonsi hai unpo. Aru Russia ke pirthe pen kethenei adetlo. Anke army ta thepik, latum army ta to powerful pik. Anke latum aphan chedan aphan force pakom nangji lahai pulote kosonsi kroipo di. Obostha ke ave ke avepinlo, Ukraine atum ekdom obostha avepin hangjanglo amat. Non la obostha ave ahutsi America atum abangke mane challo. Ki, mane pinidun aphan capture aphan mate latum aphan, alangtum atengsi solai aphan hedi, alangtum isaro mena chana chate puson he. Lasonsi America atum non isi strategy selam laso peace plan ke, peace plan kali lake faltu plan pusi Zelensky ahin pen ta kipupon. Anke haladak monit atum ta bangjok ta against angse laso a proposal, laso peace proposal itum aphan nangne, itum lagile chedan raji. Seta itum longle abangke pi un-e pu. Are la-an akethe adim 22% alongle kecherai aphansi bor-ibom mate cherai lap la pini atum, Russia atum, anke lahai longle kosonsi pi unpo ladak Ukrainians la Ukraine amonit atum kedo kethak ahem rit pen chenglok angton. Daksi kejotmo, laso adim alongsi kejotmo lahai longle. Laso adim iko pusi kipidet unpo kalima. Lasi laso apini a peace proposal along abangke ne sign dun un-e pusi kipu. Anke laso peace proposal along support atum ta do, la NATO a member penang an adet atum ta support dun. Seta la pini Zelensky, Ukraine a president kipu, nanglitum itum angbong la dispute mate la war chedanbom ke solve aphan bor-ilo, laso apot nangchorolo seta ne jongsi kroi undetlo pulote pejo pen ke Europe penang an adet ta cherai lapji, America atum mate Russia atum cherai lapji. Non Ukraine atum chedan unbom ajoine si kaprek adet atum, America atum punon mate la pini kosonlo po, Russia atum ta nangcherai un-edet chot. Jongsi Ukraine jongsi surrender dundetlo pulote Russia la Ukraine ta cheraidetpo, lapen kaprek kaprek tebok terai adet ta cherai lappo pusi Zelensky, Ukraine a president kipu. Anke laso alam ahoklo. Jongsi langdam pulote. Athema langoi, America atum ke pirthe aphan alangtum atengsi solai aphan bor-i. Anke penang an adet aphan ke indirectly latumsi control aphansi bor-i. Non la Bangladesh along ta latumsi control bomlo. Di, anke latum a pini navy a station pen chenglok lahai ta cheselam bom. Lasi penang an pirthe adet along, mane penang an a world along a countries along hedi latum America atum amethang latum a pini dopo, a military camp dopo, latum a air force station dodo, latum a navy dodo, mane kopilo lahai ke latum kopi aphan klem klem ke lahai abang kaprek adet along dam pen lahai selam dam ni kam ave mati seta latum lahai selam lam ke halaso adet aphan kesolaiji aphan lahai aphan. Mane pini pulote latum attack ta joikepo, lahai aphansi latum amethang a force pirthe along penang an adim along latum a force along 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 kebi dopik America atum. Lasi America atum ke langdam-etlo pulote latum ke amethang interest aphan jat ta klem un lapen mesen adet pen ta chephaino dak ta un lapen alangtum ale aphan pa-an khaino atum alangtum ale aphan paborbat det ton kaprek adet aphan ta pa-attack do ta un mate attack doji latum ke la-an ta dam un. Lasi non lason a-game si geopolitics along, world politics along solibom. Anke Ukraine pen la Russia ron chedanbom along, Russia aphansi fully support lo laso peace proposal along theklong. La main main a-point sangthan lo, lahai ke kosonsi kroisi un-e mati. Longle chipilap nangji tho, army pakomdet nangji tho di, NATO member join longle ta ho. Anke Ukraine atum le Russia aphan attack lo pulote, lahai guarantees pen chenglok ala koson lo po, lose lapji pusi pu. Anke alangtum adet ta power ta avedet pu asonsi mandetpo pusi pu. Mane kopilo lahai ke, lake Ukraine aphansi lake ekdom kepaborbat aphansi keklem ason athema batai si White House along la Donald Trump pen Zelensky angbong argument mate asapso chetorka chetorki lason he. Officer do ma dokok, media athengno do masi lason dokok do. People are dying. I can tell you You're running low on soldiers. Don't, listen, don't, please, you're running low on soldiers. It would be a damn good thing. And then you tell us that was with Obama. It was your president. Excuse me. That was with, because let me tell you, you don't have the cards. With us, you have the cards. But without us, you don't have any cards. Halaso abatla si kihui asonsi ketheklonglo, kihuiji asonsi theklonglo. Anke laso ajoine si la Russia aphansi lake openly support asonsi thekdam longlo. Anke kosonsi kroi unpo lason ke kroisi un-e mati, hadak public atum ta kroikre, anke hadak President Zelensky mata kroisi un-e, lasi lason a-situation, lason isi tension asonsi kipi ason la pine aphan he, Ukraine a-president aphan. Anke non la deadline mate la last date kipi 27th of November arni an jongsi agreement chesign dunde pulote, mane facilities pen chenglok, kerap pen chenglok, jat ta America ahin pen jat ta kerap pen chenglok, jat ta avedetji pusi pu. Amat non siksak lo la Ukraine atum he, mane angbong chingthang lok ason lo atum he. Agree dundetlo pulote America atum indirectly capture lappo. A-power lahai ta aveletpo. La Ukraine adet a-power avelappo. Latumsi cheraidet atengpo. Anke second abangke longle. Lahai Russia aphan pinanglappo. Alangtum adet alongle, pa-an ke-ong alongle, kosonsi pidet unpo nanglitum matha. 22% alongle Russia under si do, anke lahai pinanglapji pu. Kosonsi kroi unpo. Anke kroikredet sita pressure dopikji, lason. Amatsi lason a-situation alongsi Ukraine atum non do. Anke lake isi ekdom bias ti ekdom open si support ason lo theklong, openly si ekdom Russia aphansi support lo asonsi theklong Donald Trump. Anke laso aron, Ukraine pen Russia aron pilo America atum khang unji ma, mate latum angbong chepangsam unji ma laso ateng pulote. Ne tengte chepangsam matsi un-e, aru kroi matsi kroikre, laso agreement ke sign matsi sign unde. Ne tengte nanglitum tengte kopilo matha ke. Ingtonji ma laso aron, mate Ukraine atum sign dunji ma nanglitum tengte. Sita Ukraine amonit atum hadak a-citizens atum ta, public atum ta sign dun nangne pusi pu. Anke support pe-ik chet ta laso a-peace agreement aphan. Pulote laso aron kangtonji ke angthek ke ne nahok ta theklongle. Anke laso aron aphan khang un-e bangjok ta pusi ne abangke, ne ahin pen abangke puji, nanglitum kopilo pupo nanglitum comment along tokra nangthan pajin tha, okay.